Pawlpi sum zangin music van kisap tuamtuamte i lei thei mah diam? Pawlkhat in pawlpi sum sawm ah khat cihte Pasian sum hi, zat dingin na cik uh ze lo hiam ci uh hi. Pawlpi sum a zat ngamhuai mah diam? Hih tengah dotna om mah bangin ah, upa a diakdiakin upa pawlkhatte in ah, pawlpi sum pen hoihtaka seh sitset in ah, sumpi pen tua ding, sawm ah khat pen tua ding, building fund pen cih dan a hoihtaka a seh sitset zong om hi. Pawlkhatte in bel a vekin ah a gawm ziau zong om a, a lut khempeuh gawm in tuate a paikhiatna ama mun tektek a dinga paikhiasak cih dan in zat dan tuamtuam om hi. In tuate lakah pawlkhat in bel sawm ah khat sehsuah, ahih kei leh sawm ah khat pen, Lai Siangtho Malakhai sungah a gen danin Pasian a hi cihte Pasian a ngiat hi in ah kuaman sawk loh ding hi, koih ngiat ding hi cih khawng a ci tenten khawng zong om hi. Ahi zongin ah tuni in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, Pasian sum Topa itna tawh i piak khempeuh Pasian sum hi. Ei nuntakna nangawn zong Pasian a hi a, i piak khempeuh zong Pasian a hi. Pawlkhat pen Pasian sum hi in, pawlkhat Pasian sum hi lo cih bang om tuan lo hi. Sehsuah teng Pasian a, sehsuah lo teng ei a cih bang zong hi tuan lo hi cih a masa in kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah Thuciam Thak sung i et teh pawlpi i neihsa sum le paite, ahih kei leh pawlpi sunga a lutte, sum lutte hi zongin, a van lutte hi zong koici bangin ah zang uh hiam cih a huamin i et ciangin, a masa penpen in ah Lai Siangtho hong hilh mah bangin Pasian thu hong hilh i makaite, i siate hoihtaka i et ding tua hong gen masa hi. Tua hi in ah i siate hoihtaka i et ding. Tua ciangin ah a nihna ah Lai Siangtho mah in pawl sunga meigong taktakte, tua khit teh tagahte hi zongin mizawng daipam taktakte, tua hi in meigong taktakte, tagahte, cimawh, mizawng daipamte, tuate zong i et dingin ah Pasian in ah hong hilh ahi hi. Tua ciangin mundang khawngah cimawh huhna a dinga zong pawlpi in i hih theih zahzah i dinpih ding zong Pasian deihna mah ahi hi. Gentehna in ah Jerusalem pawlpi mite ahi zongin Jerusalem ah kialpi tung ahih manin ah Paul-te in ah gamla pekpek lam pan ci mai ni, Europe lam panin, Korintu khua khawng pan ahi zongin, Macedonia lam panin ah huhna, pawlpite kiang huhna kaikhawm kawikawi uh a, tua teng hong pua uh in ah Jerusalem a thu um mite a diakdiakin ah gilkial dangtakte kial tunna hanga a thuakte huhna in ah zang uh hi cih zong mu thei hi hang. Tua hi in pawlpi sum pen i siate i et nading ahi zongin, meigong tagah taktakte, mizawng daipam taktakte i huh nading ahi zongin, cimawh huh ei pawlpi sung bek hi lo a, mundang a cimawh galtaite ahi zongin, tua ciangin ah dongtuakte ahi zongin ah kul le a kisam banga i et ding, ei bek kici lenlan thapai lo a, ei dam peuh leng pha zo ei cih dan lungsim pen milim biate nangawnin a neih loh phial uh lungsim sia ahih manin ah pawlpi mite in tua bang lungsim peuhmah bel i neih het loh ding thupi ding hi. A diakdiakin ah ei Zomite sung bangah ci mai ni, Zomite sung ahi in ah dongtuak tampi tak om, galtai tampi tak om, inn le lo kisia tampi tak om napi, koi i pawlpi min tawh khatvei beek sumpi dong dih ni e, ahih kei leh tu kha sung i neih zahzah kaikhawm dih ni e, tuate huh dih ni e cih mahmah om lo a, a kitheihmawh bawl sia tampi tak zong ki-om, pawlpi tampi tak zong ki-om lai hi. In a taktakin a zumhuai ahi hi. Lai Siangtho sunga pawlpite dana kalsuan het lo i hihna kilang hi. Tua ahih manin ah ei nopsak ciang tawh khawl ziau lo a, ka laisai tua tengah dongtuak om maw, a laisai tua tengah te tua ci maw. Tua ahih ciangin ah guai, tu kha sungin ah kha tawpna, nipi tawpna ahi phial zong, ahih kei leh nipi simin i ken zawh zahzah keng ni, i kaikhop zahzah kaikhawm ni in ah, tua khuate, ai ke tua munate, ai ke tuate, tua ci, tua ci dong tuak uh ahih man huh ni cih banga i kihuai diamdiam ding thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah, pawlpi nasepna tuamtuamte a diakdiakin ah mission nasepna khawngah zong, pawlpi sumte zang uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hun lai-in ah sound system cih bangte om nai lo ahih manin ah sound system a ding music van lei nadingin ah, sum bel, zang lo uh hi. Ahi zongin ah pawlpi mite, pawlpi sungah kisapna tuamtuamte ah bel zang lo ding uh hi. Pawlpi kiphuh cil lai-in ah a neihsa peuhpeuh hong kaikhawm uh a, nekhawm dawnkhawmin a kisam peuhpeuh tua bangin ki-en uh a, ahi zongin ah tawlkhat khit teh tua danin nisimin nekhawm, omkhawm cih bang om nawn loin ah, kal khat khat vei tang kikhawm uh cih dan a om uh hi. Ahi zongin, i theih in ah bang hiam cih leh a siate uh, et ding cih tua, Lai Siangtho hong hilhna ahi zongin amau i zat. Tua ciangin ah, meigong tagah taktakte, mi cimawhte, mi zawngdai pamte ahi zongin, tua khit ciangin ah, cimawh huhna ah ahi zongin, tua khit ciangin ah, pawlpi nasepna tuamtuam, mission nasepna a kipan, Pasian gamzai nadingah i sep tuamtuamte a zat ding hi diak hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ah, a huama ngaihsut beh dingin a bang deih i hiam cih leh pawlpi sunga i sum i paite, mi pawlkhatte in ah a sum neih khempeuh phial uh pen sound system za leina zang cih khawng om hi. Ai kei leh a sum neih khempeuh uh pen a dang khatpeuh video camera leina peuh maw, ai kei leh a dang khatpeuh mate, tua danin ah zang uh in ah amau i, leitung mite i zatna hoih namte lunggulhna tawh pawlpi sum a om khempeuh sukkhia in tuate zangin, tuate hih cianga i siate hoihtaka en zo lo cih khawng zong ki-om thei a, mission a dinga sum nei vet lo cih zong ki-om thei hi. Pawlpi sunga meigong tagah daipamte hi zongin a nai a gamla a, a cimawh taktakte hi zongin i huh nading bangmah om loin, ei i nopsak nading ciang lel tawh, i mei tua ci tan leh, i pulpit tua danin kizem henla, i biakinn tua danin kizem henla, i sound system te tua danin hi leh cih, angsung khualna vive, ei nopsak nading, ei gualnop theih nading, ei, i khen mi theih nading, van hoih i neih theih nading cih bekbek tawh na a sem pen kitam mahmah hi. Tua hi in, tua hi khempeuh pen i nusiat mang ding hi lel hi. Tua hi in, pawlpi khatah i om buangin, pawlpi i phuh buangin, pawlpi sungah i kihel buangin, i neihsate Topa itna tawh i piakkhiat buangin, na hoih tampi a tawntungah a kimang ding na hoihte semkhia lo ding i hi hiam? Bang hangin ah ei bek i nopsak nading maimai, a tam men man penpen teng ban lei suk ban lei to in ah tua teng tawh thapai in ah om ding i hiam cih tua nakpi takin ah kiphawksak nuam hang. Khialhna, gentehna bang pawlpi sum zanga music van leihna pen khial hi a ci hi tuan kei hi. Mawhna zong hi tuan kei, khialhna zong hi tuan kei. Ahi zongin pawlpi sunga makai diak a Pasian in hong sehsak ahi, siate le upate in ah thu hong vaihawm in pawlpi mite i thukimna mah tawh, lei ding omte zong lei in, sep ding omte ah zong sem in, piakkhiat nadingte ah zong piakhia in, nek nading munte zong ne in ah hih liailiai theih ding thupi mahmah hi. Ahi hang tua banga thu vaihawmte, thukhentatte in ah hih sumte hih tengah a paihuai mah hiam, i uang lua kha hiam, ei, ci le sa deihna i zui lua kha hiam cihte nakpi taka i sit ding thupi mahmah hi. A thupi pente thupisakin, a dangte nambat nihnate nambat nihna ah i koih ding thupi hi. Pawlpi tampi takte in ah nambat nih, nambat thum, nambat lina dingte pen nambat khatna koih kha i hih manin, tua nambat khatna ah i koih ding tengin ah mun hong ngah nawn lo in ah pawlpi i om thaman zong om lo a, Khazih i pawlpi i tupna tung thei mahmah lo hi hang. Tua ahih manin ah, hihte tua tengah zang ding, tua tengah zang ding a ci pah lian zong i hi lian kei a, ahi zongin tuate lei lo ding a ci zong i hi tuan kei hi. Pawlpi sungah makaite in ah pilvang takin Lai Siangtho tawh kituak thei penin i vaihawm ding thupi hi ci-in ah hih dotna tua bangin a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.